Ko te katoa o ngā tamariki o tēnei whenua i te hītori Māori o Aotearoa. Koirā tētahi o ngā whāinga o te pukapuka Tangata Whenua, te pukapuka whakaahua tuatahi e hāngai pū ana ki te hītori Māori. He paipera tapu mō ngā iwi Māori. He pūtake mō ngā iwi katoa kia kite i ngā kōrero, kia kōrerohia ngā kōrero kei roto, ka, kia puta mai ō rātou ake hītore. Ā, i ahu mai tātou te Māori i whea? Kei tēnei pukapuka pea ētihi whakautu. I think we go back as far as 5000 BC before Māori were even Māori and come through to the present. Ehara tēnei i te kupu whakamutunga, kahore. Engari he kōrero mā ia tangata e pirangi kia whakarangahau ō rātou ake ā, kōrero mō ēnei kaupapa ka taea. He pukapuka hītori whakaahua, he tuatahitanga huri noa i te ao mō te iwi Māori. I think in the end we looked at more than something like 12,000 images and I think there's something like 500 ultimately in the book. So there was a huge amount of work, um, a whole lot of people helped us. Moe ratou ki ahau, moe au ki a ratou. Nō Sharples te whakaaro mō te pukapuka nei, i a ia te Minita tuarua i ngā take mātauranga nā tōna aroha ki te korenga o ngā kōrero Māori e whakaakohia ana i roto i ngā kura auraki. Kua oti, nā, kua tae mai tēnei pukapuka kia whāngai atu ki ēnā kura, ki ēnā mātauranga, ki ēnā kura māhita. Kua ono tau tēnei pukapuka e tuhia ana, heoi ehara i te mea ko Harris anahe te kaituhituhi. He wāhanga tā Atholl Anderson o Ngāi Tahu me Judith Binney i mate i te tau 2011. Atholl did the early period up to about 1820, Um, Judith's period was 1820 to 1920 and I got the left, leftovers. I got the 20th century from 1920 to the present. E 99 tāra te utu mō te taonga nei. Anzac Pikia, Te Karere.